Hello guys, hanya hiram sogo narong nante kaisa ketal video tai sari kaham jotono no angke tabuko khumrok nai tongo khum naithok nugui tong malia video makhai ang pura aska naithok amo khum kaimani hingya chinok mane chini bara malik nana kaimani ta aska naithok ko tabung ke ang ada chana nai tongo nok nugui nyama khanan thani blog bo ang ada samani ka amani bara tongko angke tini sheri tongo bai angko to sheller kon phone khaya bai sheri tongo kai ko angko tabuk sana bagai nai tongo tabuk he ko tok bhan panya hani phalejak atarok chawi srap saba thanga ko tok bhan ama pai na hadi khana exam ba paisa ri hani sau ka basung tok bhan panya halai ke ta kara có bảy tu khá tại có sừng thang ấy chỉ đọc khá thọc bảy cho lắm thôi chị này thọc cái đi khá thọc bảy xong ấy chị này có tam bảy kháng gang thọc bảy khá một tộc bahan nọc nọc khá đây có tip school Korea đây mo xong tu hay siwa ga tabuk ang tộc bahan xong bana xong bảy kháng ke pori sinai tamni ke khanan exam tongo aman bagai ma pori ona je khana exam tong ka ba songbai khang kana rest tongo lak phungka ham jotolna ta phungki khang makhang lok sui tui rok tukoi pori na ni asok jak pori tong ta ge tamni ke tiran exam tongo aman bagai ge tabung ka ta college thana bagai makhang lok sukata makhang sui makhang hui tongka tamni ka phungo tang tu ko jak ga tu ko liam khang sim sunya ka tabu khang ko college thana bagai ready ngai tongo hello guys tipor ka ham jotolna tabu khang exam bana bagai thangsinai ani exam duitawo ke tabu tamo ekta gang thangsinai sigang thanga ro han tong sinai ta tamni ka no ko tongna ni sele suka ke aro pon thangai dolo ba kisa gobroi tongena nai gang ko sinai tabu norok nai tongdi ani video na pulan simpai thusura tekai sokok norok joti no ani video ro ketal nai tongkhang ke please subscribe khaidi tai skip ta khaidi mana ani video na pulan simpai tak nai di tai saja khang ga subscribe khaidi ta tai comment khaidi share khaidi sukno gang tabuk thangsinai aro thanga ga nok nok phuno ga na tabuk ka college thangai tongkhang Sela suka pura gaman bagai tadi thangai ma tong hata ko yango ga ko khodiram bosu school te thangai tong ta saichungna thangai ma tong ha satung butung mani pura marong suka iksa bodoi malia kani ka tham badroi se mancho tam nang ga rangoni sano aman bagai tabu he ko chin college thangwala mo sukoi tong haikya jaga pura na chotok ko class ha khap kang kono boro kobong ma porishima asge kes ka finally tabung ge exam pai sing nogo thangna nai tonglai kha nogo thanai masi ko ani dol mangni rokta borok tamse no rok bufangni bubar tongo bo ok buhangni mung to maya mane borok bubar no nai thokjagai kholi tonglayo oro to sakari borok amase o bedek no sasoi no kaini hani kholi tonglayo angko to kholya borok simi kholi tonglayo da nai thobo bubar guys sari kaham jotolno tabuk ge ang kisa peri nai tongo tamni nga tiran exam paikha ge kisa guri gana ta exam roi faikya nga ge himisi phaisi bola ge leng suka ge video khaimani ga tabuk ge kisa ongkona hanai ready ing manda wati buana nai tongkha puja ge ngo bisal market to thana tongmani ge thangli yango gana ge ni kisa bere sine hanai ongkhola ing tongha ta
Iko dabu ka sogo hitong mo kaseng wati wanai tong mani haipono yango phaika ta sukon tola market thana nai tongo dabu ka jeng oro ekdom gari jam suka lama sekering tong shiu himnani bagai o gari kotoma phai tamjan khaitam hoyo kaba tabong ke ko jong bima da haka t-shirt nai mani t-shirt kai sapun ka ham jibai nani kyo ne ko dia ka sanai tong jata ke dabu ka jeng juta nai thang tong lao ka juta kaham dong kata paitelang nai kaham kari kata paitelang ya amno nai ni mani bahai janong no sino ko sak nai chong no ya juta bo kisa tisling nai jan mama kam ti juta bisi kai mi tab kya nogo sok pai ke ko mukhatang rong nai tong mani khara phungni bagai mukhatang krai amon bagai mukhatang panya nai tong mani sobai telang thang sinai khana sobai janan ta phunga honi mui to tongo Jaboka horni maisai thuchina motongo motor awandru tei alo bazar asungna tin bagan video asung shina horka ham jotno